тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Амыр-менди, бөгүнгү темавыс өрү, өрү, өрүүр, өрүүр деп сөстерниң ылгалы, оларны шын бижиири, адаары. Бир дугаарында, өрү деп сөс кажан ийи ажык ө деп үн-биле демдеглеттинип турда, ооң утказы эш-өөрү, өөр болуп каттыжары, эдержири. Чижээ, эш-өөрүм-биле каттыжыпкаш, ойнап-хөгледим. Өрү деп сөстү кажан чаңгыс ө деп үн-биле демдеглеп бижип турда, ону наречие кылдыр ажыглап турар үевисте үш аңгы уткага чарлып чоруур. Бирээде, дээрже углай айтыр. Чижээ, өрү көөрге, ак-көк дээр. Ийиде, хем бажында азы хем бажында турар деп утканы илередир. Чижээ, хем бажында өрү аалдарже чоруптувус. Үште, дөрже чоокшулай, өгнүң дөрүнче чоокшулай деп утканы илередир. Чижээ, Өскүс-оолду Караты хаан өрү дөрже чалаан. Өрү деп сөстү эдеринчи кылдыр ажыглап турда, бир дугаар утказы сугнуң агымынга удур деп утканы илередип турар. Чижээ, хемни өрү балыкчылар хемезинде эжиндирип бар чыдыр. Өрү деп сөстү демдек ады кылдыр көрээлиңер. Утказы бедикте турар. Чижээ, хүн ам-даа өрү-дүр. Өрү утказы кандыг-бир хемчээлден бедик, артык, хөй. Чижээ, ивилер 15-тен өрү 40 чедир өзүп-көвүдеп турар. Өрү деп сөс оон аңгыда фразеологизмнер кылдыр база ажыглаттынар. Чижээ, өрү көрдүнер, бодун өскелерден артык кылдыр санаары. Чижээ, тыва чон бодун өрү көрдүнери багай, аажы-чаң деп санаар. Өрү тыртар, деткиир, дузалаар. Чижээ, бир эвес бир кижи багай чүүлге таваржы берзе, өрү тыртып дузалажыр. Өрү хүн көөр, амыдыралын, кандыг-ла бир байдалын экижидери. Чижээ, кандыг-бир берге байдалга таваржы берген кижини өрү хүн көөр кылдыр деткип, дузалажыр, амыдыралын эдип алыр кылдыр шын орукче углаар. Оон аңгыда өрүүр, өрүүр деп сөстерниң ылгалын база сайгарып көрээлиңер. Бирээде, өрүүр, амыраар, сагыш-сеткил ханары. Чижээ, кижи чуртталгазында бир-ле эки чүвени чедип алгаш, өрүүр. Өрүүр деп сөс хөй уткалыг. Узун чиңге чүвелерни олуй-солуй тудуп тургаш, дургаар баглаштырары. Чижээ, келин кыстың чажын ийи азы үш кылдыр өрүүр. Чылгычы кижен чуларны өрүүр. Ийиде, типографияга парлаар кылдыр үжүктерни сөзүглел кылдыр кожары. Өрүүр, малдың, аңның кежин союп белеткээри. Чижээ, буурнуң сыыргактарын өрүүр. Ынчангаш тыва дылдың өрү, өрү, өрүүр, өрүүр деп сөстерин шын кылдыр ажыглап, домак иштинге утказының аайы-биле шын бижип адаары чугула. Чижээ, эш-өөрү-биле ойнаар, өрү-куду, сагыш-сеткили өрүүр, чашты өрүүр. Бөгүнгү дамчыдылгавысты доозуп тур бис. Ужурашкыже, байырлыг. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дыл.